kuri uwa 12/2022 abenegihugu bo ku mutumba Tengagahwama wo muri zone Rubirizi komine Mutimbuzi mu ntara ya Bujumbura bari baramutse binjira inyubako zo koreramwo umukuru wo mutumba. Ivyo birori vyari vyatewe iteka na buramatari w'intara ya Bujumbura Engineer Desire Nsengiyumva, umunyamabanga w'umugambwe uri ku butegetsi mu ntara ya Bujumbura Emmanuel Nkeshimana, umukuru w'inama ya komine Mutimbuzi Jean Paul Ndikumana n'umukuru wa zone Rubirizi Jean Marie Nahishakiye. Ijambo ryo kwakira abashitsi, umukuru w'umutumba Dieudonne Hakizimana yaramenyesheje ingorane bafise kuri uwo mutumba zijanye n'ubukene bw'ishuri ryisumbuye, ivuriro rya leta, amazi meza, amatara n'ibarabara ryabahuza na komisare. Uburongoye inama ya komine Mutimbuzi yari yaje aserukira musitanteri yarakengurukiye abenegihugu bo muri uwo mutumba, abemerera ko komine izobashirikira, yongera atera akamu abandi batarabikora kubafatira akakarorero. Nyakubahwa buramatari, mutumba wa Tengagahwama umwe mu yigize komine ya Mutimbuzi, umutumba uri kurerekana ishusho idasanzwe n'ubwene imitumba yubatse ingoro mugabona yuko hari akabirya bakoze ikintu giteye igomwe kimeze neza nk'uko babivuze. Rero komine Mutimbuzi ntaco itazogira kugira ngo n'indi mitumba yose iriko irubaka ingoro z'umutumba zobashigikira nk'uko twabikoze kuno mutumba, n'abandi bari inyuma biyumve yuko turi inyuma yanyu tuzobashigikira kugira ngo mwese muronke aho mukorera. Mwijambo nyamukuru ry'uwo munsi buramatari Nsengiyumva yarashimye abo benegihugu kuri ico gikorwa bakoze, yongera asaba iyindi mitumba gufata iyo ngendo yo kubaka ingoro z'umutumba, niko guca amenyesha akamaro kayo. N'umunsi ukomeye muri komine ya Mutimbuzi, na cyane cyane kuri umutumba wa Tengagahwama, aho twaramutse duhurira hano ngo twiginane ku gikorwa cyiza cyakorewe kuno mutumba, aho umwenegihugu wese yakuye amaboko yiwe mu mpuzu kugira ngo agire icyo akoze kugira ngo inzu y'umukuru w'umutumba yubakwe. Rero mu nkundire mwese mu cyubahiro ciwe igikomera amashyi menshi. Nyakubahwa mwese muri hano, uno munsi rero ni iteka rikomeye, aho nikuye muri babandi batarubaka zirya ngoro umukuru w'umutumba azokoreramo. Haraciye igihe kitari gito leta nkozi ihimiriza yuko izi ngoro zubakwa. Rero turabakeje ku zuba ry'uno munsi kona mwakoze igikorwa cyiza, mwakoze igikorwa kibatera iteka kuri uno mutumba, bikagaragara ko muri bake na cyane cyane muri komine ya Mutimbuzi mwahejeje kubaka iyi ngoro. Rero turabashimiye imwevuye ku mutima, mubaye akarorero keza. Tugasaba n'iyindi mitumba yo muri ino komine ndetse no muri ino ntara nziza ya Bujumbura gufata iyi ngendo nziza yo kubaka iyi ngoro. Iyi ngoro tumaze kugurura uyu munsi ni inzu izogirira akamaro twese tuba kuri uno mutumba. Biraboneka neza ko hareciye igihe abatwara imitumba batagira aho babarizwa, bamwe bakagira ibiro byabo aho bageze, haba mu kabare, haba mu isoko, haba mu ibarabara, aho hose bakagira ibiro byabo. Uyu munsi rero turaronse ingoro nziza ishajije iteye amagagwe umukuru w'umutumba azokoreramo. Abenegihugu bamukeneye bazomusanga hajya, natwe abajejwe intwaro tumukeneye tuzomusanga hajya. Mwomenya ko ivyo biro byasozerewe no guha ubushimwe abitanze cane n'abashigikiye kugira ngo ico gikorwa kiranguke.